Hang ngahsak i biak Pasian in a minthanna ngah ta hen. Ka lawm it Gaius aw, nang na cidamin na vai khempeuh na ma pai ding hi, ci-in ka lamen hi. I lawmte nung beng kheuhkheuh ni in tua ka lawm it ci dingin ah min kilo dingin ah tua khatvei kici khawm dia. Ka lawm it in ah tuni tak Lai Siangtho i simkhop ding i ngahngahsa, i ngahngahsa na mun hi in ah Late nambat 37na maw, i theihtheihsa, i neu lai peka i ngah, ahi hangin ah tuni takin ah teci pangna ahi zongin ah ka nuntakna tungtawnin ah Topa hoihna hong pulak kawmkawm nuam ing. Late nambat 37 tang 4 panin ah tang 4 panin ah tang 5, tang 7, tang 8na tua sung teng sim ning. Topa sungah lungkim in, amah in na deihna hong pia ding hi. Topa tungah na vaite ngapin, amah muangin, amah in hong sem ding hi. Sagihna, Topa mai-ah khawl dide inla lungduai takin ngak in, ahihna a daupaipa tung le siatna a bawlpa tungah kilungso tawmsak ken. Giatna ah, hehda panin kikham inla sinsona nusia in, nangmah kilungso tawmsak ken, tua in siatna bekah hong paipih hi. I simkhiat Pasian kammal i tan ciat a ding Topan thupha hong hisak ngiat ta hen. I thulu dingin ah bang deih hiam cih leh Topa muang mite ci nuam hang ei. Halleluiah. Nang e Topa na muang hiam kici leh i muang hia le guai? Muang mate. Muang taktak hang maw? Den ciang thu gen suksuk ding a muang lo khawng i om khak le maw? Muang kici na hi hang la kimuang kha lo zel maw? Nambat khatna ah Topa muang inla, Topa sungah lungkim in, Topa sungah lungkim in, amah in na deihna hong pia ding hi ci. Topa sungah lungkimna. Topa sungah lungkimna i cih, lungkimna a mihau khempeuh en bel hau le hang khawng, innkuan khawng ki-it mahmah dinga kingaihsun kha maw? Pasian a om kei le bel innkuan sungah itna zong om tuan kei hi maw? Ina, a nupa kal khawngah, ahih kei leh i tate tawh kikal khawngah Topa sungah i lungkim theih kei a leh tuate zong ei le ei hanciamna tawh haksa mahmah hi. Tua ahih manin ah Topa sungah lungkim in, kei bang thu ka nget, thungen ka lawmte tawh thu ka nget khop, ahih kei leh kei bekin thu ka nget ciangah zong thu ka nget det khat hi maw? Ina Topa aw hong lungkimsak in. Mi neih zahzah, mi silh bang, mi ten bang, ahih kei leh mi nek bang, mi dawn bang i dawn khak loh hang zong i hihna bangbang a lungkim leng leitungah mihau pen hi pah hi hang ei. Mihaute zong lungkim thei lopi uh e maw? Paisuk lehang Tahan khawngah mihau thei mahmah, a tate khawng uh mi a suak lo, mi a bang lo mi tampi tak om. Ahi hangin ah Topan nang na hihna bangbangah, na hihna bangah le na hihna tantanah nangma hih theihna bangbang pen Pasian in ah nang pen it cihtaka hong it ahih manin ah Topa itna sungah lungkim ngiat ni. Halleluiah. Topa nang le kei it cihtakin hong it ahih manin Topa sungah lungkim in ci maw? A masa Topa sungah i lungkim a leh aman bang ci ding? Na deihna hong pia ding hi ci pan maw? Ina Topa sungah lungkim lopi a mi lungkim thei lote pen mi hehpihhuai penpente ahi hia leh? Hi maw, mi lungkim thei lote pen na hoih khat, ahih kei leh tun mi gen hak pawlkhat om phadeuh maw? En deihsak mahmah ding i tate, ahih kei leh mihing bel kibang lo khat le khat. Kibang lo i cianga ama i deih lohna khat i va sep khak cianga phun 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 mai, ama i tua puan bang a le puan bang hileh tua khala ken pen a yawng tua yawng deih i ngei, ahih kei leh tua deih i ngei ci, ama deih bang va leisak lehang zong ama lei ahih kei leh zong deih lo lai pawlkhat ten zong. Tua ciang sai pana en in hoihsa mahmah in, inn a tun ciang silh in hoihsa lo, lungkim thei lo maw, lungkim theih lohna cih pen gimhuai mahmah maw, Pasian nei lote bek i nei ahi ve. Pasian neite i hih manin ah lungkim theih kisin ni cih pen hong gen nuam ing ei. Kei mahmah zong maw, bang a le lungkim khatvei cianga kilungkim thei lo. Bang hanga mi banga ka ci ngo lo ahi hia, ahih kei leh bang hanga kei mi banga hoih lo ka hia, ahih kei leh kizemzem in ah i mai khawng tangsiat khawng dim kei. A bang a le mi ciang la kizem lo in ah hoih veve ci khawng om e maw. Mihing i cianga phun nading tam lua. Bang hanga en Pasian maipha zongzong in ah thu thu ngenngen in ah, tua thu ngenngen lo lampi a vakvakte khong cidam lua kisa mate. Ei thu ngenngen Pasian maipha zong kisa mahmah ahi hang a, innkuan sung khong a haksatna, lungkhamna khong tun ciang bang ahi a maw, bang ahi a kici maw, Pasian kiangah bang ahi a ka nuntakna sungah nong tuahsak nop ci a Pasian tungah dotna kidong thei kha zel hi. Kei mahmah zong tua bangmah hi. Tua ahih manin ah nang i nuntakna sungah, kei i nuntakna sungah Pasian in ah maw, in ah Rom Lai Siangtho a lian 8 a neu 28na sungah cih mah bangin aman a it a tate dingin na khempeuh a hoih lamin ah piangsak hi ci hi. Halleluiah. Tua ahih manin Pasian Topa sungah i lungkim a leh na khempeuh a bana hong pai ding, na deihna hong pia ding maw. Ei i deihna Pasian in ah hong pia pan ding. I lungkim theih kei a leh bel, i phunphun a leh bel, tun i tate bek zong, i tate khat le khat zong kibang lo ding mate. Bang a leh sok le khat bek i piak hang pawlkhatte lungdam ei hong cite uh ciang a kipiapia nuam, nu le paten zong mate, piapia nuam hi ciang a, ei Pasian bang dingin kingaihsun lehang a lungdam theite bel na kipiapia nuam ding ahi ve maw. Tua ahih manin ah Pasian i thupha, Pasian a muang mite in ah lungkim thei uh hi cih nambat khatna gen nuam hi hang. Nihna ah 37 tang 5na sungah Topa tungah na vai teng ap in amah muang in. Topa tungah na vai teng ap in amah muang in ci maw. In ah en pen i vaite ap in ah kei bang Pasian muang zo lo phadeuh zel e maw. Thu ngen in ah Topa sum kisam, ka nek ka dawn ding uh, ka silh ka ten ding uh kisam ci-in i khut sungah sum pek khat zong om loh ciang a, tun bang ap daidai maw, ap daidai zingsang i thawh ciang Topa tuni ka om, ka sepna ka bawlna nang mun tonpih o, sum le pai zong kisam ei, sum batte zong ka piak zawh nading ci-a thu kingen. Ahi hang a, a den ciang a i thu nget pen a phawk nawn lo i hiam, ahi kei leh a Pasian a muang zo lo maw leh cihhuai maw, i lawmte kiang khawngah, sum na nei uh hia, nong leitawi thei uh dia ci-a, a den a Pasian kiangah ngen gigen, i lawmte kiangah i nget kik ciang a Pasian muan lohna tawh kibang. Ahi hia leh tun bang, ko bang puankhui ahih ciang puankhui tawh genteh leng, ken bang ka tel pen ci ni maw, in ah, mi khat hong pai ding in ah, i puan hong ap ding maw, puan hong ap ciang a muang phamel lo khong apte ciang a i lungnuam vet lo e maw, i tha zong dah. Tun, a hoih thei penpen dingin hong bawlsak o, hong muang e a cih ciang a ei zong hoihsak nuam e maw, hoihsak nuam, a hoih penpen ding a zong kihihsak nuam. Tua lo a, hong ap pong in ah tuate zong siam mah hi ven, ahi hang ei kinai zaw ahih ciang a, tua ci ahih ciang a, kha cih diatduat ciang a pen i sep zong i tha om lo e maw. Tua mah bang a en pen Pasian tungah i vai teng, i vai neih khempeuh Pasian ap ci-in kimuang zo lo. In ah a beisa kha thum kha lai-a, hiah Langpite khualzin hong ciah ding a, lungdam koh nading sum bang a leh sum om lo ci-in ah, siapan bang cih ding ci, hiah ka lawmte khawng hopih in ah, amau pen, bang a leh i pek nga teng khat a 5000 met pai a bek zang thei ding. In ah tua pen kha guk zat loh phamawh ci maw, kha guk zat loh phamawh ci ahih ciang a, a laisai tua bang cih ding, kha guk bek na zat theih bang a leh kha guk na zat ding vua leh bang tawi ding, kha khat kha nih kingah lo ci a maw, amau tua dan a sum met pai ni na tua tawh an nek a zong uh ahih ciang a ci. Ka lawmte kiangah ci-in thu ngen in ahi hang a Pasian muang taktak zo lo maw leh kici zel e maw kei zong. A bang Topa nong siapan bel Topa in sik ding hi, nang lunghimawh pahpah kei ung ci e maw. Ei bel i antang bang bung khat khawng a cian lai ciang a, i antang bang a bei dek ciang a i lungkham lua ta e maw. Amah bel lungkham vet lo i ca heh khawng suak mang e. A bang a leh i antang bei dekdek ta thei lo maw, an ngawlsak sawm maw kici kei hi ta man bel a bei leh zong thu ngen ding ci e. Ei bel tua dong a bel kizo vet lo e maw. A la an i ngawl ding mah kilau hi ci kei e. In ah i cih ciang a en pen Pasian i vai khempeuh Pasian ap ci-in ahi hang a kimuang taktak zo lo maw. Hih teng a Topa tungah na vai teng ap in amah muang in ci ngiat hi. Halleluiah. Tuni a kipanin Topa muan kisin ngiat ni ei. In ah, tua ka gen maw, in ah ken ka lawmte kiangah sum leitawi ding ci-in ah gen. Ahi hang a ka ngaihsut ciang a ken Pasian tungah Topa tua hong sik o, lungdam koh nading hi ei, ka sum ding uh om lo hong sik o ci-in thu ngen napi-in ahi hang i lawmte khawng hopih daidai maw, i lawmte kiangah Pasian muan lohna tawh kibang. In ah tua ciang a ka lawmte uh tawh ko hiah, thu ngen khawmin i haksatna teng khawng i vai teng kigenin thu kingetsakin khitui luang liang mah thu kingetsakin, tua ka tentan uh a man ding ciang a ka siamahte un tua ni pen zing ciang a man ding hi ta, ko ka vai uh lah maikal hi ta, ka sum ding uh lah khut sungah pek khat zong om nai lo ahih ciang a, lungkham lua ta ciang a ka lawmte tawh thu ngen, kap liang a thu ngen, ta ciang a ka lawmte khat in thu ngetsakin a, tua thungetsak pen ka lungsim lam mahmah bang hiam cih leh, Topa, bang a leh na nasemte innkuan maw, mi kiangah sum leitawi ding nang phal maw, ci zen e maw, lawmten thu hong ngetsa. Tua inah bangah le ka lungsim kitamzan, aw Topa, nang bangah le en a Lai Siangtho a kilot ngaihna hangah i nuntakna sungah a taktaka kizang zo lo maw, Pasian inah tua hong sinsak nuam ai tam maw ci inah thu ngenin tua ciangah tua dana om in ka lawmnu lunghimawh kei uh, Pasian in a met pai lo a na zat theih nading bangah le hong sikin ciai ci e maw. Tua ciangah thu ngenin a zing ciangah ka siamahnu lungsim Pasian in na lawng ci ni. Tua ciangah lamet loh taka maw, i lamet loh taka bangah le sum met pai lo a Topa inah pawite nuam taka hong khamsak thei inah, aw Topa tungah na vai tengah apin amah muang i cia bang hangah ken muang zo lo zel ka hia ci zel e maw. Tua ih maninah nang zong na vaite sum le pai bekah hi lo mete, i nuntakna innkuan vai, i tate vai ah zong Topa a ap ding ci lot ngah, ci taka kilot ngah, a hiangah a taktaka pen kizui zo vet lo. Ahih maninah i nuntakna i zingvai khempeuh Topa kiangah ap lehang amah inah eite a ding hong sepsak ding hi cih pen gen nuam hi hang. A bana dinginah khawl dide Sagihna, Topa mai-ah khawl dide inla lungduai takin ngak in. Ahihna, dauhpaipa tung le siatna bawlpa tungah kilungso tawmsak kei in ci. Topa mai-ah khawl dide inla lungduai takin ngak in ci. En Topa kiangah i deih khat, i sap khat ngenin ngak zo lo mete. Pasian zia kingak zo vet lo. En pen tua ngeninah sum kisam ahi kei le i tate zingvai ding, i tate a ding thu ngeninah tuni ngenin zing ciangah i tate pen kikhel pah ding khawng kideih kha. Ahi kei le i siate bangin tun Pasian thu hong gen, gupkhiatna thu hong gen, i pawlpi mite khangnote hong kikhel nading, mipil misiam hong suah nading cia thu hong ngen ngenin tuni a i nget pen en zing ciangah ngah dinga kingaihsun zel maw. Inah hih tengah khawl dide inla dai takin maw, lungduai takin ngak in ci. Topa zia pen ei i ngaihsut ciangah pen hi semsem le ki-ut e maw. Na i hih khat pen hong tung mengmeng le ki-ut. Tuhun ciangah na khempeuh a manlang vive ki-ut inah van lei ding bek ahi zongah tun bang kei bang van ka lei ding ciangah lai pana zong masa in tua ciangah tua teng, tua teng ka deih, tua teng a om hia ci om, tua le bangzah man, bangteng cia tua siset bangzah bei ding ci inn pana sum piaksa koih, va pai inah sai a va pai in va la ziau, tua pen inah na i ngak lah man e maw, i hun kingak lah gawp tuhun ciangah mi sai a zong va pai dingin a sawtpi tu ngak cih bang tuhun ciangah haksa lua maw. Inah i cihnopna ah Topa zia pen i ngak zek zong kisam hi maw. En tua ngeninah tua deih pah cih pen hi thei lo maw. Inah tua hih maninah na thungetnate pen Pasian inah hong dawn pah hun zong om ding, hong dawn nai loh hun zong om ding. Inah ken hih bang khawngah ka lawmte kiang zong ka gen zel mete. Inah kei ka neu lai-a thu gen nuam inah ka seihku sungah maw ka hih thugente khawng, gospelte khawng pai ciangah ka ut dan pen bangah le Lai Siangtho sangkahte khawng gospel amau kum khat a khat vei cih bang khawng pai zel ahih ciah tua ciangah mi khawng eng mahmah inah khoh puan a vom hi ding inah, nikbawk a tom hi ding inah, tan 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 khawng hi ding, puan a sungah a kanggawl a nei silh ding cih khawng e. Tua dan hi ding, mi mai thu gen ding cih khawng ut cih taka ut. Ahi hanga ka ngaihsutsut cianga, hia lawmte kiang ka gen cianga lawmten, tua na thunget zong tu na tangtung tung ahi mah ve le, tua nang na theih loh hanga hong ci e maw. Aw, ahi mah ve, tua lai khawnga a ut mahmah ahi thei ngei vet lo ding tawh kibang e maw. Ei mi mai a ding ding khawng kilau mahmah. Ahi hanga Pasian in a tuni taka a note mai Pasian hoihna hong gensak pen, aw, ka neu lai pekpek a Pasian tungah citak taka mate, Topa kei tua bang ut ding ei, mite kei kammal khat le nih tungtawnin nangman hong zang o, mi i thanem mite na tha thak a ngah theih na dia ciah thu i ngetnget pen Topa zia i ngak tohtoh pen kum tampi zong en pen sawtsa i nget lam zong kithei nawn lo kha thei. Ahi hanga Topa na nang i, nang a ngen pen in zong mangngilh kha mai thei ta, ahi hanga Pasian in a nang i thungetna pen hong mangngilhsak lo hi cih pen phawksak nuam ing. Halleluiah. I thungetna en zong mangngilh kha thei mai tak, ahi hanga Topa na nang i thungetna, na thumna, na taunate pen hong mawksuaksak lo ding hi cih pen hong gen nuam ing. Tua khit ciangin a, a zom a dingin a, hehna panin kikham inla sinsona nusia in ci. Pasian Topa a muang mite na hehna pana i kikham ding maw. Ken zong gen zel ing maw, siapa gen pen ka nuntakpih mahmah pen banga le zong gen zel ing mete, a tui khat pen, tui nin khat pen loklok le hang nin semsem. A sian theih nadinga daitaka i ngak kul a cih mah banga, hehna pana zong mete, hehna khat ahi kei le lungkhamna khat ei Pasian muangte hih maninah, a lungkhamna khat innkuan sunga haksatna khat hong tun cianginah, a Topa zia pen daitaka maw, a ngaka hehna pana kikham ngiata lungsona pen i nusiat ngiat ding. Tua khit cianginah bangci lai-a le a tawpna ah tua in siatna bekah hong paipih thei hi ci. Tua lungsona, hehna, i vaibuaina khempeuh pen en ei hang khawng sa thei ahi kei leh, Lai Siangtho sungah mete, hih pa i khelbaite, banga le cinaten damna ngah cianga midang tenah hih pa i khuamuh lohna, hih pa i dam lohna pen a nu a pa mawhna maw, ahi kei le kua a siate i mawhna maw, a kua mawhna hi a, a pu a pa khang pana a luahsuk ahi a ci a kigen ngeingai cianga bangci a le to Pasian vangliatna maw, Pasian vangliatna kimuh nading, Pasian in a sep theihna a kilat nadinga tuate khempeuh a piang ahihna maw, innkuan sungah haksatna khawng i tuah zek cianga mah Pasian tawh kinai zaw hi hang ei. Kei bang, nuamsa pian leng banga le ka lungdam pian le zong thunget ding khawng haksa sa hi. Ahi hanga, i nupa kal khawng lem dingin khawng kilungdamsak pian le hang thunget ding khawng kiphawk kha lo pahpah e maw. Thawmkhat mah kinuak pian le hang zong Pasian kinaih zaw. Na ci uh hia leh kei dan khawng na om vua leh ka cihna maw. Kei bang, siapa amah nuak ngei vet lo. Amah nuak hi lo, a pau lo bek e. Ahi cianga khat veivei cianga amah pau lo khawnga om thei e maw, a nuak hi lo e. Ahi cianga tua ciang ka lungnuam vet lo thei inah. Tua ciang, aw, kei bang, banga le ama cih dan ken bel sermon khat ngah pai e. Banga le, aw, mihingte i lungtang tuak ding cih khawng e. Mihingte in ei hong lungdamsak ding cih khawng a haksat dan maw. Ei i gamtat hoihna le gamtat hoih lohna tung khawngah i innkuan khat le khat kinga ding hi leng heh nading bekbek, i heh nading zong tam pha deuh sang a ci nuam kai ve maw. Siaten lungduai i sin deuhdeuh cianga kiheh deuhdeuh a cih dana maw. Haksa mahmah. Inah, aw, ka ngaihsutna bang suak hiam cih leh, aw, Topa na lungtang bek tuak nuam ing a ci kai ve. Pasian in i siat lam zong hong thei, i cin loh lam zong hong thei, gina lo i hih lam zong thei a hong it veve khat om ai ve. Tua in Pasian hi, halleluiah. Nang hihna bangbang, kei i hihna bangbang, heh ta leng zong hong it, a hoih sem zo leng zong hong it, hoih sem zo kei leng zong hong it khat pen Jesu bek om ahih lam pen. Aw, hih, i nupa nuntakna ahi kei leh, i lawm le gualte tawh i kithuah cianga i lawmte lungtang tuah ding ki-ut mahmah ahi hanga, ei i siamna in a cit loh hun cianga, aw Topa, nang kei i siamna hong kal lo mete, Topa in i siamna hong kal lo, i hih theihna zong hong kal lo, siam lo zong hong thei, kineihpipi hong thei mete. Jacob, Isaac in ah mete, a tate Esau le Jacob, a tate a khem lam, tate na nu le pa na i tate aw a thei lo khawng i om hia le? Kum tampi tak bang khangkhawm dingin aw a thei lo cih bang om lo ai ve mete. Inah a khem lam thei gige a, Esau silhpuan hangin ah Jacob in ah, diktanna a ngah mah bangin ah Jesu silhpuan hangin ah nang le kei in ah, aw, Jesu lungtang a tuak thei. I siam lohpipi mah, i cin lohpipi mah Jesu in nang le kei hong it, hong angvan, hong telten ahih manin ah tua i biak Pasian in ah minthanna ngah ta hen. Inah Lai Siangtho mun khat enkhawm lai ni inah, a sawtta zong inah i Isaiah lian 40-na. Isaiah lian 40, a neu 29, 30, 31 i vekin a simkhawm ni. Isaiah lian 40, 29, 30, 31. Khat, nih, thum. Amah in a gim mi tungah vangliatna pia a, thahatna a nei lo mi a thahatna khangsak hi. Khangnote nangawn gimin tawl ding a, khanglai mite a tha uh bei ding hi. Ahi hangin Topa a muang mite a tha uh dim kik ding a, muvanlai bangin kha tawh lengto in, amaute tai napi un tawl lo ding uh a, amaute lam pai napi un gim lo ding uh hi. Halleluiah. Topa a muang mite ci maw, hih tengah amah in a gim mi tungah vangliatna pia a, thahatna a nei lo mi a thahatna khangsak hi ci. Topa sungah i hat loh laitak, i cin loh laitak nangawn inah Topa na a gim mi tungah vangliatna pia ci maw? A gim mi tungah vangliatna pia, thahatna nei lo mi thahatsak, a thahatna khangsak ci. I thahatna i khan theih nading, i lungsim tawng pen a damna taktak ding pen, midangte tungah i kingak cianga pen, khang hanhan thei khol lo mate. I vengte, i kei le i siate tungah i kingak cianga, i siate zong sia inah thu hoih pipi a gen hang a gamtatna uh tua ci e, ai kei le i etteh ding mite pen na hi lo thei maw? Na hi lo thei ahi hanginah Pasian inah thahatna a nei lo mi a thahatna khangsak ci. Eite i thahatna taktak pen Topa sung bekah om hi cih pen kigen nuam hi hang. A nuai-ah khangnote nangawn gimin tawl dinga khanglai mite a thau bei ding hi ci. Tua khit ciang 31na bang cia le, ahi hangin Topa a muang mite a tha dim kik dinga ci. Halleluiah. Topa na muana le, Topa i muana, Topa ka muana le tha hong dim kik ding hi. Tulaitakin, khalamah thabei kisa in, khasia kisa in, aw kei thupha ngah kei phadeuh in, ka innkuanin hamsiatna tuak liang maw, hih bang haksatna, hih bang lungkhamna ka tuah i cih laitak nangawnin Topa a muang mite a tha dim kik ding ci hi. Tua ahih manin nang i nuntakna sungah, mihing i hih maninah kua thahat zo ding? Mate, i cidam loh hun zong om ve, i thanem hun zong om ve, i lungsim a nop loh hun zong om ve. Lawmten ci e maw, no nupa, banga le nupa khat inah, no nupa kitawng ngei lo maw ci, kitawng ngei tham e. Ahi hanga, banga le thathak maw, hih banga le Topa na thathak hong guan kik zel, itna thak hong guan kik zel in, aw, tua sungah Topa na, tua pipi mah a itna hong guat cianga, itna kinei thei bek hi a cih mah banga mate, Topa na thathak hong guan zel, itna thak hong guan zel, nupa kala zong khatvei cianga, banga le numeite ahi kei le pasalte i lungkiat ngaungau hun, i lungkham hun, ei le ei bek zong kilem zo lo hi ve hang maw khatvei ciang. Tu zingsang bel tho baih ning ei ci ahi hanga, ihmu suak ahi cianga, lum lai heuh ning ei, ai ke tho ning ei, i mang sung banga tho kei mei tawh kei na hanga, ei lumna tunga om lai cih khawng om thei maw. Ai ca ei le ei zong kilem zo lo. Khatvei cianga ei le ei le zong kilem zo lo i ca midang tawh bangci kilem theih ding. Ahi hanga kilemna taktak pen Pasian kiang pan bek a hong pai mate. Ina thahatna thak mate, thahatna thak hong pia ding pen Pasian kiang pan hi. Tua ahih manin Topa a muang mite a tha dim kik ding hi. Muval lai bangin kha tawh lengto in, amaute tai napi un tawl lo ding uh a, amaute lam pai napi in gim lo ding hi ci hi. Halleluiah. Pai mah ni hang ei, tawl mah ni hang ei, gim mah ni hang ei, ahi zongin Topa muang mite, Topa a muang Gideon tate i hih manin maw, Gideon pawlpi sungah nang le kei Topa i muan tenten a le, a min zong haksatna tuak ding e, ei zong haksatna tuak ding, ahi hang tuate panin Topa in eite pen Topa a muang mite a thau dim kik ding ci ahih manin ah, Topa a muang mi na hi a, ka hi a leh Topa in ah i tha teng dim kik ding a, i pawlpi a kum tampi tak Topa in ah hong tonpih toto ding a, Pasian min a thangsak pawlpite hi kim ding hi hang cih pen kigen nuam hi hang. In ah a tawpna Lai Siangtho dingin ah bang sim nuam lai hi hiam cih leh Matthai a lian 11 a neu 28na i lot ngahngah sa i vekin i simkhawm dia. Khat, nih, thum. Nasem in vangik pua in a gim mite khempeuh aw, ka kiangah hong pai ta un. Note tungah lungsim tawldamna ka hong pia ding hi. Vangik pua, nasem in vangik pua in a gim mi khempeuhte aw, ka kiangah hong pai in, hong pai ta un, a ci a hong sam pen Jesu ahih manin, nang i vangik, kei i vangik, i vanpuakte, tulai bang khamtungah vaimim kila maw? In ah vaimim a kilak ciangah, i puak ciangah pen i lu tawh kipua maw? Lu tawh kipua i ciah vaimim bawk bang i puak ciangah kham lua kisa. Ni la sat cihtaka sa, vangik cihtaka gik, i sung bang nim liang maw, ni sat cihtaka sa. Tua i vangik, a pualama i vangikte pen, tua vangikte pen ngaleng zang mahmah ahih hangah i lungsim vangik pen, i lawmte tungah suan lehang, tun bang kei ka haksatna tua dan, tua dan hi ci leng i lawmte, kei a nanga sang suk zaw lai ei tua ci a kici lai maw? In ah midang kiangah i koh ciangah pen a zah ni a khang. Ahi hia leh, hi mah maw? Tua hi ciangah, midang kiangah i tut sangin ah, Jesu in ah vangik pua in a gim mi khempeuh aw, ka kiangah hong pai ta. Note tungah lungsim tawldamna maw? Midangte, i lawm i gualte hong dawn theih loh, i nu i pate hong dawn theih loh, i lungsim vangik khempeuh Jesu in kei kiang paipih un ci ahih manin, Topa i muanna sungah Topa muang mite a thadim kik theih nadingin ah i vangik khempeuh Jesu khephungah tunpih ni cih tua teng, tuni takin ah hong gen nuam ing. I genna khiatna khempeuh Topa in ama minthanna hong hisak ta hen.